berencana, rumah sakit, teman. Memanglah dalam bahasa Melayu ada perkataan teman. Tapi penggunaan yang lebih sesuai adalah kawan. Kami pergi berskela bersama kawan-kawan, bersama rakan-rakan, ni bersama teman-teman. Nampak sangatlah dia memang guna bahasa Indonesia. Banyak saya jumpa dalam kalangan awak ni. Apa? Kurang-kurang sikit tengok konten Indonesia tu. Jangan bawa dalam cerita awak tu dengan bahasa Indonesia lah. Okey guys, seperti yang kita tengok tadi tetapi tetap sebagai seorang dewasa dan apa lagi seorang guru, peran utamanya adalah membimbing. Bukan hanya memarahi. Kalau murid salah, bagi saya, arahkan dengan sabar. Jelaskan perbedaannya. Biar mereka faham kapan harus pakai bahasa yang sesuai. Kerana pada akhirnya bahasa itu soal komunikasi. Selama tidak menyakiti orang lain, tidak merendahkan siapapun, maka kita lihat bahasa apapun yang digunakan tetap bisa membawa suasana yang damai dan saling menghargai. Dan itulah sebenarnya pandangan jujur daripada saya guys tentang seorang guru ini memarahi anak-anak muridnya ataupun pelajar-pelajarnya apabila menggunakan bahasa Indonesia di dalam ujian sekolah Malaysia ya. Jadi sebenarnya seorang guru harus menasihati dengan cara yang betul, dengan cara yang lembut ya, dan bagi tahu kepada anak muridnya perbezaan bahasa Indonesia dan perbezaan bahasa Malaysia dengan cara yang lembut dan betul. Barulah kita lihat di situ toleransinya, bagaimana seorang guru dengan seorang murid ataupun seorang pelajar, hubungan mereka dengan baik. Itu pendapat saya. Kaki apa dong? Kamu anak sih. Anak Malaysia, bapaknya Malaysia, emaknya Malaysia, anaknya Indonesia. Kita itu dong. Kamu nanya. Kamu nanya. Kamu kita tanya. Biar aku cari tahu ya. Ya, ini kita lihat salah seorang anak yang di Malaysia ini, bapaknya orang Malaysia, emaknya orang Malaysia, tetapi anaknya ngomong bahasa Indonesia. Sebenarnya kita lihat, bagi saya lah, saya yang tinggal di Malaysia ini, kebanyakan anak-anak di Malaysia ini sebenarnya mereka sering melihat di YouTube, di TikTok, konten-konten daripada Indonesia ya. Jadi mereka sebenarnya bukan untuk bercakap berbahasa Indonesia, tetapi mereka sebenarnya sudah terlekat di dalam fikiran mereka, iaitu bahasa-bahasa Indonesia itu. Jadi mereka secara tidak langsung, mereka bila bercakap seharian itu terbawa-bawa bahasa Indonesia itu ke seharian hidup mereka. Itu yang saya lihat lah. Jadi kita tidak boleh salahkan mereka juga. Bahasa Indonesia dah jadi bahasa rasmi ke-10 UNESCO. Bayangkan, dengan pengiktirafan ini, maka bahasa Indonesia akan menjadi sangat terkenal. Dan saya yakin akan lebih banyak kelas belajar bahasa Indonesia akan dibuka di seluruh dunia. Selepas pengiktirafan UNESCO, saya juga berani jamin satu persatu pertubuhan besar dunia akan turut mengiktiraf bahasa Indonesia sebagai bahasa rasmi. Dan jangan terkejut kalau bahasa utama ASEAN nanti pun akan jadi bahasa Indonesia. Pada waktu itu, bahasa Melayu kita tak akan lagi dilihat, dan perjuangan untuk mengangkat bahasa kebangsaan sebagai bahasa dunia tidak lagi akan berjaya. Sepatutnya kita teruskan usaha mantan Perdana Menteri kita dulu, Datuk Seri Ismail Sabri, yang nak jadikan bahasa Melayu sebagai bahasa ASEAN. Walaupun susah nak dibuat di peringkat ASEAN, boleh saja buat di peringkat lain. Namun malangnya, disebabkan kerajaan dan rakyat kita yang sangat tak patriotik ini, maka kita terus dalam kerugian yang amat. Ada satu perkara saya nak maklumkan pada kerajaan. Usaha kita nak memartabatkan kembali bahasa kebangsaan tidak akan lagi berjaya, terutamanya dalam era globalisasi ini, kerana sepatutnya pemerkasaan bahasa kebangsaan telah dibuat sejak 66 tahun dulu. Lama ya. Perdana Menteri pertama Tunku seorang yang berjiwa Inggeris dan tidak ada kemampuan mentadbir, maka 66 tahun kita sengsara dengan identiti negara bangsa. Bahasa Indonesia pula dah lama dijadikan bahasa kebangsaan dan digunakan secara menyeluruh di negara mereka sejak sebelum kita dapat kemerdekaan lagi. Bahasa Indonesia sudah pun menjadi salah satu bahasa yang ada di UNESCO, antara bahasa yang ke-10 yang ada di UNESCO. Jadi ini adalah sebenarnya kebanggaan buat orang Indonesia, rakyat Indonesia, kerana bahasa Indonesia itu sudah menjadi salah satu bahasa yang ada di UNESCO, dan tidak mustahil seperti dikatakan oleh Abang
ruang takib ini, namanya takib ya. Tidak heran kalau suatu hari nanti kalau bahasa Indonesia ini menjadi salah satu bahasa nombor satu di ASEAN kerana sering dipertuturkan dan ramai semakin orang mentuturkan. Dan kita tahu di Vietnam, di Australia dan di Jepang juga, dan di negara-negara lain, saya lihat di Korea Selatan pun tidak salah saya, sudah ada di dalam sekolah-sekolah mereka diharuskan setiap pelajaran mempelajari bahasa Indonesia, guys. Ini sebenarnya kebanggaan juga untuk rakyat Indonesia, guys. Saya pun bila mendengar pun, wah, terasa bangga juga, guys. Walaupun saya bukan orang Indonesia, tetapi saya tetap bangga ya, kerana bahasa Indonesia menjadi salah satu bahasa di ASEAN. Kerana bahasa Indonesia ini bila sering dan ramai yang mempertuturkannya di seluruh dunia, mudah untuk kita berwisata, guys. Tidak seharusnya kita menggunakan bahasa Inggeris ataupun bahasa Cina saja, tetapi kita boleh menggunakan bahasa Indonesia kerana ramai orang yang tahu bahasa Indonesia nanti. Itu pandangan saya. Kita pandang daripada segi positif ya. Tahniah kepada jiran kita Indonesia, kerana baru-baru ini pada 20 November yang lalu, bahasa Indonesia telah dijadikan bahasa rasmi dalam UNESCO, selain daripada bahasa-bahasa macam bahasa Arab, bahasa Mandarin, Perancis, Spanyol, Rusia, Hindi, Itali, Portugis dan juga bahasa Inggeris. Layaknya bahasa Indonesia ni dijadikan bahasa UNESCO, tak dapat disangka lagi sebab bahasa Indonesia ni terdapat lebih 275 juta pentutur, dan juga bahasa Indonesia ni telah dimasukkan dalam silibus sekolah dekat 52 buah negara selain daripada Indonesia. Dan sampai sekarang ni terdapat lebih kurang 150,000 pentutur bahasa Indonesia yang terdiri daripada orang bukan Indonesia. Bayangkan, ini yang dikatakan oleh kapten ini ya. Dia mengatakan sudah 52 negara mewajibkan setiap mata pelajaran di sekolah mereka ada bahasa Indonesia, guys. Wow. Dan di seluruh dunia, katanya, di seluruh dunia, guys, sudah ada yang mentuturkan 150,000 orang yang mentuturkan bahasa Indonesia. Kita jangan sebut yang Indonesia ya. Kita tahu Indonesia memang 300 juta penduduknya memang bahasa Indonesia, tetapi di luar negara itu, warga asing, WNA, 150,000 orang itu termasuk bule lah, India lah, Tiongkok lah, kita tidak tahu bangsa apa, suku apa, tetapi mereka sudah mentuturkan bahasa Indonesia. Wow, luar biasa, guys. Kalau kita pergi ke Indonesia, kita kena bercakap dalam bahasa Indonesia. Tapi bila orang Indonesia datang ke Malaysia, kita kena cakap bahasa Indonesia. Apa yang berlaku? Konon jadikan bahasa kita ni bahasa ASEAN, tapi kita sendiri pun bercakap dalam bahasa Indonesia. Saya kata kita ni cacar marba. Kita ni ada krisis identiti. Kita tak jelas apa yang kita nak sebenarnya. Okey guys, seperti video yang kita lihat dalam video reaction tadi, jelas sekali ada seorang guru di Malaysia yang marah terhadap murid-muridnya ataupun pelajar-pelajarnya kerana saat ujian mereka menulis karangan menggunakan bahasa Indonesia. Daripada sudut pandang sang guru, tentu saja itu dianggap kesalahan kerana beliau mengajar bahasa Malaysia. Kerana guru itu adalah guru bahasa Malaysia, guys. Dan seharusnya murid-murid menulis sesuai dengan kaedah bahasa tersebut. Tapi kalau dilihat lebih jauh, hal ini sebenarnya muncul kerana pengaruh media sosial. Banyak anak-anak di Malaysia yang setiap hari menonton konten daripada Indonesia. Dan tanpa sadar, bahasa yang mereka dengar itu masuk ke dalam kebiasaan mereka. Bahkan sampai terbawa-bawa ke sekolah. Jadi mereka tidak boleh bedakan dengan bahasa yang mereka dengar setiap hari di YouTube ataupun TikTok sampai ke pelajaran sekolah mereka bawa sekali ya. Jadi sebenarnya ini bukan hal yang aneh. Anak-anak zaman sekarang lebih banyak menghabiskan waktu dengan gadget, kita lihat dengan HP daripada buku. Mereka dengar bahasa Indonesia, bahasa Inggeris dan bahasa bermacam-macam bahasa setiap hari kita lihat di TikTok di YouTube. Sampaikan filem kita lihat dan lagu-lagu. Jadi wajar saja kalau mereka mulai menggunakan kata-kata seperti banget, enggak ataupun lagi sekolah dalam kehidupan sehari-hari. Jadi bahkan di tugas sekolah, apalagi bahasa Malaysia dan bahasa Indonesia itu sangat mirip sebenarnya. Cuma lenggok perkataan saja yang berbeza. Kadang-kadang bunyinya sama, kadang-kadang tulisannya juga serupa. Jadi memang mudah, bikin bingung, terutamanya bagi anak-anak yang masih dalam tahap belajar. Terutamanya anak saya pun sama, mereka akan rasa bingung. Jadi untuk membedakan bahasa Malaysia dengan bahasa Indonesia itu. Tapi tetap sebagai seorang dewasa, guys, apalagi seorang guru, peran utamanya adalah membimbing, bukan hanya memarahi. Kalau murid salah, arahkan dengan sabar. Kita jelaskan perbedaannya biar mereka faham kapan harus pakai bahasa yang sesuai. Kerana pada akhirnya bahasa itu soal, kita lihat,
soal komunikasi ya, selama tidak menyakiti orang lain. Kita lihat bahasa itu tidak merendahkan siapapun, maka bahasa apapun yang digunakan tetap bisa membawa suasana yang damai dan saling menghargai. Jadi itu adalah pandangan jujur daripada saya guys. Selagi apapun bahasa kita gunakan, bahasa Tamil ke, bahasa Inggeris ke, bahasa Indonesia ke, bahasa Tionghoa ke, selagi perkataan itu tidak menyakiti hati orang lain, tidak merendahkan orang lain, jadi sesuai saja digunakan untuk kita gunakan setiap hari. Tetapi kalau kita hebat pun berbahasa Indonesia, hebat pun kita berbahasa Inggeris, hebat pun kita berbahasa Tionghoa, tetapi setiap kata-kata yang keluar daripada mulut kita itu menyakitkan hati orang lain, rasanya bahasa itu menjadi terus tercemar kerana oleh kita sendiri itu tadi. Jadi guys, apapun bahasa yang kita gunakan, tetap kita gunakan dengan secara yang baik, kerana bahasa melambangkan bangsa. Okey guys, bagaimana pandangan teman-teman tentang video yang kita reactionkan tadi? Teman-teman bisa komen di bawah komentar. Rasanya sampai di sini saja untuk reaction kita kali ini. Apapun saya ucapkan terima kasih kepada anda yang sentiasa mendukung Brozo Channel daripada dulu hingga sekarang. Dan bagi teman-teman yang baru saja hadir, jangan lupa klik butang subscribe dan klik tombol loceng, tanda dukungan teman-teman kepada Brozo Channel. Yang baik sebenarnya datang daripada Allah SWT, yang salah dan silap datangnya daripada saya sendiri. Assalamualaikum, goodbye, bye-bye.